Apa benar makan murah di Jogja itu cuma di bagian angkringannya doang? Oke, hari ini aku akan langsung nunjukin sama kalian berapa sih kira-kira biaya makan siang anak kos di angkringan. Jadi ini aku ambil nasi legend nih guys. Isinya ada nasi, sambal, dan ikan teri. Kalau aku 2-3 bungkus nasi aja udah cukup sih. Cuman kayaknya yang bikin mahal kalau kalian makan di angkringan, kalau kalian nambah aksesoris lain nih. Duduk 30 menit udah gak terasa 5 pisang masuk. Jadi hari ini aku mutusin bawa bon cabe nih guys. Hahaha. Skill baru yang akan kalian miliki ketika jadi anak kos adalah bisa makan nasi pakai apapun guys. Hari ini aku bawa makaroni bon cabe level 15 supaya makin mantep. Karena aku tuh suka kali ya pedas-pedas. Tapi seriusan deh, kalian di kosan suka juga nggak makan nasi dicampur snack kayak gini? Oke guys, total makan siangku hari ini di angkringan cuman 5.000 rupiah aja. Gimana menurut kalian guys? Komen lah.